Diyos marhay na aldaw po sa indugabos mga tugang, iayon ta po sa tuyang mga pamibi sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving Mass offered by Bunyag family, offered by Pat Morales, offered by Junjun and Bebet Lagumbay, for Nene del Rosario and Sally Delgado. Thanksgiving and petition of Laren Evanin and Robert R. Eifert Jr., Laren Evana Clarete, Evan Lawrence Rubio. Special intentions for complete healing of Maria Faye Dona Rodriguez and Cindy Bunyag, for safety and good health of Viel Maria and Gerald Tudor Rodriguez, Carmen and Kervin Joseph Bunyag, offered by Bunyag family. For divine guidance in safety and financial stability of Arnaldo II and Cindy Bunyag, Jerome and Maria Faye Dona Rodriguez, Michelle Angela and Arnold Kirby Bunyag. To pass the exam of Jerome Rodriguez, for good health of Patricia Trinidad Morales, offered by Morales family, for good health of Florencia and Peter John Castillo, for special intentions of Harry Stephanie, offered by Robredo family, for healing of Jonathan, offered by De La Cruz family, for the soul of Father Luan Harsha and for the soul of Sol Saez, Father Sol Saez, for the souls of all dead members of CRC and LLFCC, for the souls of Arnaldo and Arvin Arnold, for the souls of Ulysses, Juanita, Felisa, Monico, Geneva, Rolando, Melicio, Margaret, offered by Carlo Botor, for the souls of Nilda, Erlinda, Epifania, Jose, Florencio, Petra, Leon, and Papay, Mamay, offered by Robredo family, for the souls of Aurora, Rosario, Milagros, offered by Vanji Alano, for the souls of Augurio and Concepcion, offered by Nympha Celivante, for the souls of Juan and for all the souls in purgatory, offered by Nene del Rosario, for the souls of Cornelio, Antonina, Rodrigo, Jaime, offered by Nene del Rosario. Ngunyan iyo po ang ikadawang Domingo kan Kwaresma. Ang tema, sa panahon kan Kwaresma, yaon ang pangapudan na kitagabos magsulusol kan kasaalan, asin magbagong buhay. Ang satuyang simbag sa pangapudan na magpakabanal, iyo ang pagkakaigwaman nyato kan transfigurasyon sa satuyang buhay. Ipamibi nyato sa selebrasyon kan Eucharistia na makahirasman kita sa transfigurasyon ni Jesus sa paagi ka pag-ako man nyato kan bagong buhay sa grasya kan Diyos. Banwaan Diyos ang mamamayo sa selebrasyon kan banal na misa. Iyo po si Reverendo Padre John Dexter P. Peñaflor, Secretary to the Archbishop. Matindog po ang gabos, asin durungan nyatong awiton ang awit sa pagpuon. Sa mga tubig na
sa Diyos. Sa Diyos din sa kuyang buhay. Luwarin ko daw mahiling ang Diyos na iyo ang sa kong buhay. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan taan pagkamuot kan Diyos, asinan pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa mong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong makasaalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, hasin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako pamibi sa gurangnan tang Diyos. Mahirak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang sa tong makasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gurangnan, mahirak ka, kagurangnan, mahirak ka, Kristo, mahirak ka, Kristo, mahirak ka, kagurangnan, mahirak ka, kagurangnan, mahirak ka. Mamibi kita. O Diyos, nagtugon ka sa mo, na hinanyogon an padangat mong aki. Pagkaniguang an puso mi, pabasugon kan sa imong tataramon, tanganing huli sa malinig na espiritual na pakasabot, magugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaibamong nabubuhay ang sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Si Abraham nagkuyog sa kabutan kan mahal na Diyos, ninhuli ka ini, iwinara sa iya ang mga langit no na bendisyon. Susog sa sinabi kan kagurangnan. Hinanyogon po niyato an enot na babasahon. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Nagsabi ang kagurangnan ki Abraham, lakaw, hale sa saimong daga, sa saimong mga kadugo, saka sa harong kan sa imong ama. Pasiring sa daga na ipapahiling ko sa imo. Gigibuhon ta kang dakulang nasyon, bebendisyonan ta ka, papadakulaon ko an sa imong ngaran, asin magigikang bendisyon. Bebendisyonan ko ang magbendisyon sa imo,
asin ang magmaldisyon sa imo, gigibuhon kong maldito. Mabebendisyonan sa imo ang gabos na kabag-anakan sa daga. Naglakaw si Abram susog sa tataramon sa iya kan kagurangnan. Asin nakipaglakaw sa iya si Lot. Si Abram 75 taon nakan bayaan niya an Haran. Tataramon kan kagurangnan. Salmo responsorio. Kagurangnan kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Tamatanos ang tataramon kan kagurangnan, asin ang gabos niyang gibo sa kaimbudan. Namumutan niya ang kasuripotan sa kakatanosan. Ang daga, pano nin pagkaherak kan kagurangnan. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Uya ang mga mata kan kagurangnan, pasiring sa mga may pagkatakot sa iya, para sa mga nagahalat kan sa iyang pagkaherak, sa pag-agaw kan sa indang mga kalag sa kagadanan, asin sa pagbuhay sa inda sa kagutoman. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Ang satong kalag nagahalat sa kagurangnan, siya ang satong tabang asin kalasag, mapasamuyaan sa imong pagkaherak kagurangnan, kaming naglaom sa imo. Kagurangnan, kahiraki kaming nagsasarig sa imo. Sa kaduwang babasahon, bakong madali ang pagpapakabanal. May mga sakripisyo sa pagbaklay sa dala nin katanosan na inagihan nin kagurangnan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Timoteo. Kaya adai mo ikasupog ang patutuo sa satong kagurangnan, ni ako na sa iyang bilanggo, kundi makidamay ka sa pagtios para sa Ebanghelyo, para sa kusog kan Diyos, na iyo ang nagligtas sa to asin nag-apod sa banal na pangapudan. Bakong susog sa mga gibon niya to, kundi isusog sa sadiring plano asin grasya, na itinao sa to ni Kristo Jesus bago kan mga suanoy na panahon. Alagad, ipinahilingon niyan huli kan pagpahayag kan satong paraligtas na Kristo Jesus, na nagpasulnop kan kagadanan asin nagpasirang kan buhay sa kamayong kagadanan huli kan Ebanghelyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Crucem tuam adoramus Domine, resurrectionem tuam Laudamus Domine, crucem Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine, crucem tuam, adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. Han kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis tinanom na aldaw, iniba ni Jesus si Pedro, ni Santiago sa kasihuan, na sa iyang tugang, asin dinaras sa itaas nin halangkaw na bukid, sinda sana, asin nabago an sa iyang anyo sa tubang ninda, nagliwanag an sa iyang lalawgon, siring sa saldang, an sa iyang gubing puminuti siring sa ilaw. Uya nagpahiling sa inda si Moises asin si Elias,
nakikiulay sa iya. Da nga nagsimbag si Pedro kay Jesus nan sabi, Agurangnan, magayon na digdi kita. Kun buot mo, magibo ako nin tulong erokan. Saro sa imo, saro ki Moises, asin saro ki Elias. Nagtataram pa siya, uya maliwanag na pangunuron sinangkuban sinda na ansabi, iyo ini an aki kong namumutan, an padangat ko, magdangog kamo sa iya. Pagkadangog ka ini, nagsubasob ang mga disipulos asin natakot nin makuri. Nagrani si Jesus, asin pagdulot sa inda, nagsabi, Bangon, dei matakot. Pagtingkalag ninda, mayo sindang nahiling, kundi si Jesus sana. Paglugsot ninda hali sa bukid, nagpatanid sa inda si Jesus. Dahil ipangusip kiisay man ang ipinahiling, sagod na bangonon ng aki kan tawo, hali sa mga gadan. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-uumaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos marhay na banggi po sa tuya gabos. Diyos maray na banggipon po. Ako po si Father Cardo Dalisay. Nakalag po dyan sa tarp. Ako po si Father John Dexter Peña Flor. Ako po ang bagong lalawgon, igdi po sa palasyo. Assign po bilang sekretaryo po kasatuyang namumuotan na arsobispo. Ako po napakiulayan o naimbitaran ni Father Jerome Pelayo kasuugma. Nga, Father, okay ka ngaya magmisa sa Oremos, kaibahan mo po ang mga members. Ako ngaya baka ngaya malate ako or may misa ngaya ako sa hospital. Nagilibot ngaya ako sa mga pasyente tanganing mag-ulyo. Nga ako, hiliyon ko po ang schedule ko, Father G. So, kuyan man po, free man po ang schedule ni Bishop. Kaya sabi ko, sige po, mamisa po ako kaibahan ang mga members kang Oremos. Kaya po, uyawan po ako digdi sa Indo, kaibahan po nindo sa pagselebrar kan Santa Misa, ngunya na ikaduwang Domingo nin Kwaresma. Mauta po, padagos po ang Lenten journey ta as we walk towards the days of Holy Week, di ba? Kung an Pasko, bago an Pasko, igwaning Adviento to prepare us for Christmas. Likewise, the season of Easter, igwaman po ning preparatory stage, iyo po ang Kwaresma. Tanganing kita, andam sa pagselebrar kan pagsakit, o pasyon, pagkagadan, asin an mamurawayon na pagkabuhay liwat ni Kristo. Kaya ang Kwaresma, ang aldaw na iyan, ang mga aldaw na iyan, preparations ta po. Kaya ang Lenten, igwaning tulong bitis, di ba? Lent stands on 3 legs. Enot, ang pagpamibi, pangduwa, ang pag-ayuno asin abstinensya, asin pangtulo, iyoan pagtaoning limos or almsgiving. Ngunyan po, sa satuyang pagurupurop, narumduman ko po na sa seminaryo, igwa po ning stages, kaya ang seminary formation, bago ika maging full-fledged na padi, igwa po ning formation, divided into 4 stages. Inot po itong inaapod na prepagiotic stage. Itong preparatory seminary sa San Jose, di ba? Yan po duman ang preparatory stage kung saan mumuklat sa mga naglalawag sa seminaryo an manunungod sa bukasyonin pagpapadi. Tig-inculcate sa inda ang kalagahaning prayer life, basic catechesis, manunungod sa Biblia. Ito po ang propedeutic stage. Pangduwa po, iyo ang inapod na discipleship stage, kung saan iyang po dyan ang pag-adal sa filosofiya. Discipleship stage, yaon man po dyan tiguhubog ang
manunungod sa pastoral apostolate, kan sarong papadion, yan po dyan tigfo-form bilang disipulos ni Kristo. Pangtulo po, iyon na po ang configuration stage na kung saan dapat at least paluhay-luhay, igwa ka ng clear na perspective, clear view kung ano ang pagiging padi. Asinanghuri pong stage, iyo ang vocational synthesis. Tanganing ma-synthesize mo, mabilog mo kung ano ang view, kung ano ang perspective, kung ano ang identity kan sarong padi. Same thing with our life as Catholics, as Christians. Gabos kita, tig-aapoda ni Kristo, susog sa Ebanghelyo, maging transfigured like Him. Kita inapodan kan Diyos, ngunya na panahon na Kwaresma, urog ng gayo sa tuktok kan Kwaresma, iyo ang Easter season, na kita maging arugman sa iya. We are invited by the Lord to be transfigured after His image. Magiman na siring kita sa iya. Kaya sabi kan commentator kasubago baga, di ba? Na kita magkaigwaman lugod ning transfigurasyon sa mga buhay ta. Magimang kitang mga figura ni Kristo, tanganing manamitan ta ang tunay na langit, di ba? Kaya kan si Santiago, si Pedro, asin si Juan, igwaksing dang namit kan kalangitan, the foretaste of heaven, when Jesus was transfigured before them, di ba? Kaya sabi ni San Pedro kay Jesus, nga Jesus maray na sanang igdi na sanang kita, ta garong ngaya langit ini, ta igwa na nga, kaya maglag ngay ako ning harong-harong, saro ngay ki Moises, saro ki Elias, saro man sa imo. Igdi na sana nga kita. Alagad, ang pangapuda ni Kristo ning transfigurasyon, bako po ning hidali. Diba? Siring sa tuyang buhay, igwaman po ning stages. Gradual progress. Diba? Igwa po ning stages. Tanganing kitang maging siring ki Kristo, tanganing makuata, manamitan ta, makamtantaan, langit. Amen? Kaya po, ngunya na Kwaresma, iyo man po ang goal ta, that we may have a transfiguration experience with Jesus. Alagad po, bako pong hidali. Igwa po, nangyari ang transfiguration sa Mount Tabor, di ba? But we are also invited by the Lord to climb on the other mountain. Ano po ito? Mount Calvary. Diba? Bago itong transfiguration sa Mount Tabor, deta paglingawan ang Mount Calvary, ang Kalbaryo na inagihan ni Kristo. Siring po sa buhay ta. Bago ta makamtan ang mauta, kay puhantang bayaan sa mga unnecessary sa buhay ta. Just like arog po sa inot na babasahon sa libro ng Genesis, sabi ni Yahweh kay Abraham, maghali ka sa imong daga, sa imong mga kadugo, sa kasarong kan sa imong ama, pasiring sa daga na ipapahiling ko sa imo, the promised land. Diba? Kay puhan bayaan ang mga bako naman kaipuhan na bisyo, ang mga unnecessary habits ta or bad habits ta, tanganing tunay kitang makapagsunod, makapag-eksperyensya ning transfigurasyon. Kaipuhanin pagbaya. Dahil ta, again, bago ta mamatian o i-climb ang Mount Tabor, kaipuhan taman maglakaw pasiring sa Kalbaryo. Kaakibat iyo ang sakripisyo. Kaya maninigo ngunya na Kwaresma ining mga sakripisyo tang daipag kakanin karne, daipag taram ning mga hurtful words, di ba?
o ang CBCP inapod kita sa digital fasting, di ba? These are all forms of sacrifices, di ba? Ang pagbawas-bawas taning chismis, ang pagbawas-bawas tang pagparapang anggot sa mga estudyante o pagparapang anggot ta sa mga empleyado ta o katrabaho ta, ang ipag-iwas ta sa mga mararaot na tataramon. These are all forms of sacrifices so that we can have an experience of transfiguration after or patterned after the image of Jesus. Igwa po ning sarong pilosopo na ang pangaran po, philosopher, si Soren Kierkegaard. Si Soren Kierkegaard po, igwa siyang 3 stages kan buhay daa. Ang sarong tao daa, igwa po daang 3 stages. Enot na inaapod niya itong aesthetic stage. Sabi ni Soren, ini nga ang stage na pirming ang tao naghahanap ning kasiraman sa buhay, pleasure, di ba? Kakanon, kwarta, kung ano man ang mga siguro bisyo, di ba? Pleasure, aesthetic stage. Ano po? Pangduwadang stage na tig lalakawan kan tao, panagmamature na da siya, ito ng ethical stage. Ethical stage. Iyon na po iniso nagiging ka ng responsibleng syudadano, responsible citizen, responsible student, or yaong ka na duman sa parenting stage po siguro. Ethical stage, aram mo na dapat kung ano ang tama, asin sala. Bako sa ng aram, ginigibo muna ang tama, asin iniiwasan muna ang sala. Ethical stage. Ang huridang stage, iyo po ang religious stage of life. Ini po manunungod na sa hararom na relasyon sa mahal na Diyos. Kaya kung maririsata, this is also happening in our churches. Ang kadaklan po, kadaklan na hiling tang mga parasimba, nauna sa religious stage kan buhay. Ito pong medyo nag-iedad-edad na, naggugurang-gurang na, di ba? Religious stage, yaw na yan dyan. Bako ng aesthetic stage, bako ng ethical stage, kundi religious stage. Mahiling tapo sa mga religious organizations or ministries, and medyo active na, medyo so mga retired na, di ba? Pero, maot kan Diyos, bako lang po iyan sa satuya ng mga nag-iedad, but we are all again invited by the Lord, ngunya na Kwaresma, na magkaigwa kita ning eksperyensya ning transfigurasyon. Mauton ta po lugod, sana, ngunya na Kwaresma, maging kakaiba, maging espesyal sa mga nakaaraging Kwaresma kanakaaging taon. Kaya ang hapot ta po, ngunya na Domingo. Ano ang kamautan ko sa buhay na makakapagtabang sako, tanganing manumpungan, maeksperiensyahan ko ang pagbabago kan sa kuyang buhay sa tabang kan mahal na Diyos. Ano sa mga bagay na dai ko na dapat ko ng halion? Ano sa mga bagay na dapat ko pang i-develop tanganing mag-mature ako sa buhay ko bilang sarong Katoliko? Luhay-luhay. Kaya hagadon ta po sa mahal na Diyos na bendisyonan kita, asin gayahan kita, ngunya na panahon nin Kwaresma. Matindog po ang gabos. Pagpahayag kan pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos sa mang makakamhan, hagalang kalangit asin daga. Asin kaya so Kristo aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli ka ng Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan,
Kanikatulong aldaw nabuhay liwat hala sa maagadan. Suminakat sa kalangitan, nagutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. Nagutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad kan mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibin banwaan, panonin pagsarig may kita sa Diyos nanuga sa to kan buhay nin kamarawayan sa ladawan kan sayang aki, hansimbag kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, makusog ang buot na maggiya sa banwaan sa saindang paghulit, dapit sa nagdadangadang nakahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga taong masigasig na naghahanap kan katotoohan, magiyahan ni Kristo, ang ilaw na nagliliwanag sa kadikluman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing maghimati kita sa tingog ni Kristo, kung inaagyat niya kita na maging matinios, mabuot, mamumuton, asin mapatinawad sa naging dahilan kan sa tong mga kakulugan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, makagamiaw kan gungurano kamahalaga sa mata kan Diyos, ang sa indang mga pagsakit, kung inaayon sa mga pagsakit ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa kapahingaluan, asin liwanag na daing kasagkuran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Idulot taman sa tuyang mga personal, asin pang pamilyang kagadan sa mahal na Diyos. Langit no nama, paliwanagi kami sa samong kadikluman, pailingan sa mo andalan pasiring sa buhay na daing kasagkoran, de malugod kami magsayuma sa pagpaasan kang krus na minaabot sa mo, sa manlalay na paagi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Magpamibi ko mga tugang tanganan sa ko sa indong atang, maakumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod ang kagurangnan. Maraman sa pakinabang niya to, asin kambilog ng banal ng simbahan. Kagurangnan na may mibi kami, na ining sakripisyo maglinig kan sa muya mga kasalan, asin sa pagserberar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak asin kalag kan sa imong mga paratubod,
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa gurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maniniguasin dapat matano sa sinakakaligtas, nadana si minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, tapinatanidan ang mga disipulos kan sa iyang kagadanan, nagpahiling siya sa inda sa banal na bukid kan sa iyang kamurawayan. Tanganing pati sa mga pagsaksi kan tugon asin mga profeta, ipasabot na huli kan pasyon, makakamtan ang kamurawayan in pagkabuhay liwat. Kay kaiba kan mga bertud sa kalangitan, padagos kami nagsaselebrar sa imo sa daga, kan sa imong kadakulaan, dayong untok na nagrurukyaw. Kurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, anokan sa imo, ang rawayan, wasanang sa kaitaasan. Palatan ang inadigdig sa ngalan kang katurangan. Hosana sa kaitaasan. maluhod po. Hagurang nani ka nagan banal, borabo din kabos na kabanalan, kay ni mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanga na yung para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa regara niyang buot, pinasuluiban sa kud sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaakini, tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Tenen sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya man in kali sa singararay pagpasalamat sa imo, tino sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabo sa sin maginom kaini, tayniyan kali sa sakuyang nugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon Indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagadan mo, katurangan, ipinapangaretan niya mo. Para buhay mo liwan, ipinapahayag, sa kanya ikaw Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagagadan sin pagkabuhay liwat. Nagudulod sa imong hagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramdoma hagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilong na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mga obispo si Rex Andrew, asin kan kabos na klero.
Siring man giramduman sa imong pagkaherak, hansa mo mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na maagadan, dangan nakwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay ray kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiba na Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, kaiba na San Jose siyang esposo, kan mga banal na apostol asin gabos sa santo, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanagon magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa agi mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, an gabos sa galangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Nadugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, amanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-alaw, itao mo sa muyan asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin para kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami hagurangnan, warasan sa mga daw niya mo ang katinungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostol, katinongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katinongan itinatao ko sa indo. Haray pagilingaan sa mong mga kasalan,
kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, hasin na pagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susuga sa imong kabutan. Ikanawbuhay sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katinongan kan kagurangnan, danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatirohan kamo nin katinongan. His video. Maluhod po. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagapara kan makasalan kan kinaaban, paladan manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako apong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Madya sa pakisumaro ki Jesu Kristo sa banal niyang awa asin sa iyang dugo sa iyang itinatao ang buhay para sa kaligtasan din katauhan. Maria sa pag-ako ki Jesu Kristo sa sakramento nin pagkamoot tinapay nin sa tong buhay alakon harap nin kaligtasan sa tuyang ilumon. Ansisay man ako makan kan hawak niyang banal. Ansisay
isa'y mga uminom kan dugo niyang mahal. Sa iya magdadalay ang buhay sagot pa man. Madiya sa pagpasalamat kay Hesu Kristo sa tinapay ning buhay, kakanunin sa tuyang kalag, sa iyang itinatao ang Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan kami nag-aako kan mga mamuraway na misteryo, naghihingowa sa pagpasalamat sa imo. Tamantang uya pa sa daga, kami tinugutan mo dawa ngunyan, na makisumaro sa mga bagay na langit nun, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuka po muna ka, boss, para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan na sa Reverendo Padre John Dexter P. Peñaflor. Ang satuya pong mas offeror, CRC, LLFCC. Ang akolito, ang mga nagbasa, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-ere kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Dai po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto. Lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. Salamat man po sa inyo gabos. Salamat po, Father. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukon mga payos para sa bendisyon. Hagurangnan danay na bendisyon niyan sa imong mga paratubod, gibuhas sindang siring kaimbod, sa marhay na bareta kan bugtong mong aki, kaya lugod makaya nindang padagos na magbaot asin maugmang makaabot sa kamarawayan, nan kagayonan niya pinahiling sa mga apostol. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Bendisyon malagod kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katinungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na banggi po sa tuya gabos. Diyos maray na banggi. Sisay mananabubuhay para sa sadiri lamang. Sisay mananagaganan para sa sadiri lamang.